Say good evening, guys. Dede, asan Dede? Asan Dede? Asan Dede? Timplahan mo na lang. Baba ka. No, manimot ang plagon. Ito, Dede niya. Hindi na Dede na iba. Alin natin, oh. Dede, oh. Ito na Dede, mami. Ay, ito na Dede, mami. Hihi. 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 Is. Dede na siya, guys. Dede siya, guys. Okay. Ito yung baby boy ito. Big boy na baby namin, guys. Malaman pa ba? Kabila, kabila. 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 Dito, dali. Dali na. Yun na. Oh, watch mo na ikaw, daddy. Then watch mo na yan. Nakatas ko. Ay, nadede po ako. Big boy na baby ni mami. Big boy pero naka-pink yung damit. Nako. Guys. So guys, don't forget to subscribe, like, and share my videos. Yan, hindi na lang siya sa painaan mo yan, painaan mo yan. Yan, sa bote na naman siya dumede. Ginagawa niya ng dede ate niya. Say hi, Z. Hi. Say baby. Say I love you, baby. Say I love you, baby. Happy. Guys. 4 kami dito. Dede ka mamaya. Dede. So that's all, guys.
Sobrang ano na niya dumede, guys. Mabilis na lang siya dumede. Hindi na siya matagal tulad ng dati. Nasa bote na rin siya dumedede, guys. Bote. So, kakarating ko lang, guys. Kakauwi ko lang galing work. Ito yung damit. Damit ko papasok at pag-uwi. Say hi to your subscribers. Say hi. Say hi. Yeah, subscribe. Please subscribe my channel. Ikaw. Okay, ikaw. 1, 2. No. Don't bite. Okay, 1, 2, 3. Go. Please subscribe to my YouTube channel. Ikaw. Say please. Say please. Please don't forget to subscribe to our channel, guys. Ganyan si please. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. So that's all, guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ka. Bye. Say hi, bye-bye. Bye-bye, guys.